Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Республикӕйы абон нысан кӕнынц ахуыргӕнӕджы бонӕй паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий арфӕ кӕны фидӕны фӕлтӕры хъомылгӕнджытӕн. Отдаете для того, чтобы наши дети росли, набирались знаний. Президент ног автобус балӕвар кодта паддзахадон драмон театрӕн ӕмӕ коллективӕн загъта ӕнтыстджын гастрольтӕ фӕндиӕгтӕ. Цхинвалы скъоладзауты хсӕн уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат шахматтӕй. Президент Бибылты Анатолий ног автобус балӕвар кодта паддзахадон драмон театрӕн. Артистты транспортон фӕрӕз сӕйраджыдӕр хъӕуы гастрольты цӕуынӕн. Театры коллективӕн ног автобус фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ. Уый ифтонг у нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Паддзахадон драмон театрӕн фӕзынд ног автобус. Ныр артисттӕн фадат уыдзӕн гастрольты ӕмбӕлон уавӕрты цӕуынӕн. Драмон театрӕн ахӕм лӕвар бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Коллектив президентыл ӕмбӕлд ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Алцыдӕр Хуыцауы дӕтгӕ у. Ӕмӕ абон гыццыл, фӕлӕ афтӕ бӕрӕгбон гонд у театрӕн, уый тыххӕй мӕ куы райсын байдайынч цыдӕр уавӕртӕ, театры кусджытӕ, артисттӕ, сын ӕхсызгон вӕййын байдайы, кӕй хъӕуы, стӕй хъуыдыйӕ кӕнӕм, уӕдӕ къӕвдз автобустыл дӕр цыдысты, уӕдӕ такситыл дӕр цыдысты, гастрольтӕм ерын Хуыцауы самод срадтам. Ӕмӕ цыдӕриддӕр Уӕрӕсейы горӕттӕ ис, стӕй фӕсарӕнтӕ, ардӕм иу дӕр фӕсӕуӕд, мӕ уӕ дӕсныдзинад рӕсугъдӕй сӕвдисӕд ӕфсӕмон дунейы. Ног автобусы дӕгъӕлтӕ паддзахадон драмон театры къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн радта Бибылты Анатоли йӕхӕдӕг. Уый фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг федта автобусы. Здесь подсветка под каждый этот идет. Роза видеорегистратор дарис. Ӕхсӕзджы камерӕтӕй салони. Дыууӕ телевизортӕ, иу, иу, ӕртӕусырон холодильник. Автотранспорт президенты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Театры артисттӕн президент загъта бирӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Очень много может быть прекрасных работ, прекрасных спектаклей, но если мы их не будем вывозить, не будем показывать мастерство наших актеров, то это не будет достижением каким-то таким, которым бы мы гордились. А когда мы будем выезжать в Россию, там, куда угодно, и показывать мастерство наших артистов, показывать прекрасные спектакли, вот это будет как бы таким высшим пилотажем, наверное. Для этого, конечно, нужен транспорт. Транспорт, я считаю, шикарный, со всеми удобствами. И теперь уже, как бы, как говорят, мяч в ваших руках, на вашем поле. Вперед, с успехом! Театры коллективӕн абон уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Уыдон ног автотранспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты азӕй фылдӕр ӕмӕ сын ӕй ныр самал кодтой. Коллективӕн сӕрмагонд автобус никуы уыд. Гастрольты цыдысты арендӕйы райсгӕ автобустыл кӕнӕ та кафты ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» автобусыл. Эрыны нын автобус нӕ уыдис. Уыдис нын микроавтобус, уыдис нын рӕуӕг автотранспорт, фӕлӕ нын автобус нӕ уыди. Мӕ куы кӕмӕй ракуырдтам, Симд дӕр-иу нӕм ӕвӕрдтой автобус, куы-иу ххуырсгӕ бакодтам. Автобус у спецзаказ кӕй хонын, чи сӕрмагондӕй ӕмухӕн сарӕзтой. Мидӕгӕй у диссаджы фӕлыст, йӕ бодӕнтӕ сты иттӕг хорз бодынӕн дӕр, дорд фӕндагыл цӕуынӕн дӕр. Ӕнӕбонас машинӕ федтам, мӕ тынг машинӕ нын балӕвар кодта нӕ президент. Тынг машинӕ у, мӕ ӕз абон куыд загътон, афтӕ ноджы дӕр зӕгъгӕ мӕ лӕппутӕн загътон, зӕгъгӕ мах абонӕй фӕстӕмӕ хонджыстӕм наземный лайнер. Самолеты хуызӕн у мидӕг, алчидӕр все удобства. Кӕд ма ирон актертӕ уӕзданӕй дзӕбӕхӕй асой сӕ фӕндагыл уым Ирыстоны спредставлять кӕной, Ирыстоны адӕмы фӕцин кӕнджысты иууылдӕр, мӕнӕ абон куыд фӕцин кодтам, афтӕ уыцы мӕ дзӕбӕх хӕлӕрттимӕ сыссой ӕмӕ фыццаг бынӕттӕ сӕрхӕссой. Уый амонд сын раттӕд актертӕ. Мӕ нӕ сӕрнагӕн та стыр бузныг, ай тыххӕй мӕ нын балӕвар кодта диссаджы автобус. Автотранспорт самал кӕныны тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты президенты сӕрмагонд фондӕй. Hyundai маркӕйы ног комфортон автобус арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд заказмӕ гӕсгӕ. Ис дзы хӕринаггӕнӕн, кофесӕн, телевизор ӕмӕ ма шофырӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй камерӕтӕ дӕр. Автобусы ис 32 бынаты, ис кондиционер, ӕнцойгӕнӕн бандӕттӕ, иу ныхасӕй дзы ис алцыппӕт дӕр, цӕмӕй театры труппӕ комфортимӕ цӕуа гастрольтӕм. Официалон хайы фӕстӕ театры коллективимӕ иумӕ нӕ исӕн къорд дӕр ног автобусыл азылдысты горӕт Цхинвалы уынгтыл. Бязырты Стелла, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хӕстон архӕйдтытӕ цӕуынц Хӕххон Хъарабахы конфликты зонӕйы. Ацы республикӕйы азербайджанаг хӕстонтӕ ӕхсынц уӕззау хӕцӕнгӕрзтӕй. Цӕуы стыр уды зиӕнттӕ куыд хӕстонтӕ, афтӕ сабыр цӕрӕг адӕмы хсӕн. Хӕххон Хъарабахы конфликты зонӕйы ныр фарастӕм бон нӕ сабыр кӕнынц хӕстон архӕйдтытӕ. Арцахы ӕмӕ Азербайджаны хсӕн ныхмӕлӕуды ӕппӕт хаххыл уагъд цӕуынц ӕппӕт масштабон хӕстон архӕйдтытӕ. Ӕхсынц уӕззау техникӕ ӕмӕ артиллерийӕ. Сомихстоны хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ Хӕххон Хъарабахы ӕхсынц уӕлдӕфӕй ӕмӕ ракетӕтӕй. Ӕнӕнымад Хӕххон Хъарабахы республикӕ хъусын кӕны, зӕгъгӕ, артиллерийы ӕхсты бын сты Хъарабахы сабыр цӕрӕн пункттӕ. Уыдон нымӕцы республикӕйы сӕйраг горӕт Степанакерт дӕр. Ӕрвылбон дӕр хъусын кӕнынц мӕрдты ӕмӕ цӕфты фӕдыл. Стыр зиан бакодтой цӕрӕн пунктты инфраструктурӕйӕн. Уӕ зӕрдыл уыл лӕууын кӕнӕм, 29 сентябры Хӕххон Хъарабахы уавӕр цӕхгӕр кӕй фӕкарздӕр. Сомихстон ӕмӕ Азербайджан кӕрӕдзи азымджын кӕнынц, конфликт кӕй фӕкарздӕр, уыцы хъуыддаджы. Арцахӕй нӕ коллегӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ уавӕр нӕ фӕивта. Абон райсом дӕр та ногӕй ӕхстой Степанакерты центр. Сегодняшнее утро тоже началось в Степанакерте с бомбежек. Азербайджан бомбит не только столицу, но и другие большие населенные пункты, пытаясь внести панику в тыл. Что могу сказать? Применяются разные виды оружия. Смерч, полонез, кассетные бомбы, запрещенные разными конвенциями. Умирают обычные мирные граждане. По вчерашним данным, значит, уже опубликовано, что после вчерашних бомбежек было 4 человека из мирного населения в Степанакерте погибло, 10 человек ранены, но сегодня бомбили намного больше. Уый ӕмрӕстӕджы дунеон ӕхсӕнад сиды дыууӕ фарсмӕ дӕр, цӕмӕй ӕхст ӕруромой ӕмӕ ӕрбадой бадзырдты фынджы фарсмӕ. 1 октябры Владимир Путин, Дональд Трамп ӕмӕ Эммануэль Макрон иумӕйаг куырдиат сарӕзтой Арцахы уавӕры фӕдыл. Документы ӕртӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ ӕрсидтысты Ереван ӕмӕ Бакумӕ, цӕмӕй уавӕр ӕрсабыр кӕныны тыххӕй раздӕхой диалогмӕ. ОБСЕ Минскаг къорды ӕмсӕрдӕртты хайадисттӕ. Фӕлӕ уый зӕгъӕн нӕй Турчы къухдариуӕгады позицийы фӕдыл, кӕцы йӕ цӕттӕдзинад ӕвдисы, Азербайджан цахӕмфӕнды ххуыс ма ркура, уӕддӕр ын баххуыс кӕныны тыххӕй. Уже доказано, что с азербайджанской стороны в боевых действиях принимают участие представители Турции, наемники из Сирии, из Ливии. То есть Азербайджан бросил все свои силы на то, чтобы прорвать оборону Карабаха. Карабах, как обычно, как это было много лет назад в Первую Карабахскую войну, как это было в 2016 году в Апрельскую войну, вынужден опять обороняться. То есть все, что сегодня происходит, можно назвать одним словом. Мы просто защищаемся в который уже раз на фоне того, что международное сообщество просто молчит или делает какие-то заявления, которые ни к чему не приводят. Идет война, и Карабах опять остался один на один с врагом. Азербайджаны президент Ильхам Алиев раразмӕ кодта Сомихстонимӕ хӕлар сыхагон ахастытӕм раздахыны фӕдыл хъуыды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Хӕххон Хъарабахы хӕст ӕруромыны ӕмӕ ахастытӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны тыххӕй Ереван хъуамӕ йе фсад акӕна регионӕй. Сомихстоны сӕргълӕууӕг та йӕхирдыгӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, Хӕххон Хъарабахы уавӕр ӕрсабыр кӕныны фӕдыл дунейы ӕхсӕнад ӕвӕстиатӕй ӕмбӕлон къахдзӕфтӕ куыннӕ райса, уӕд конфликты фӕстиуджытӕ йӕхиуыл банкъардзӕн ӕппӕт Фӕскавказ. Уый ӕмрӕстӕджы та регионы дарддӕр дӕр цӕуынц хӕстон архӕйдтытӕ, мӕлынц сабыр цӕрӕг адӕм ӕмӕ ӕфсӕддӕттӕ. Хицӕн бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг къуырийы хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы фӕмард 80 сабыр цӕрӕджы ӕмӕ 90 адӕймагӕй фылдӕр та фесты цӕфтӕ. Кокойты Анжела, Тереты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Абон у ахуыргӕнӕджы дунеон бон. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг ӕвзонг адӕймагӕн баххуыс кӕны рӕствӕндагыл слӕууын ӕмӕ царды йӕ нысан равзарынӕн. Азы фыццаг ӕмбисы 4 мӕйы ӕрвылбонон ахуыры процессы бӕсты ацыдысты ӕндӕр хуызы. Ахуыргӕнджыты бахъуыд ахуыры стандарттӕм гӕсгӕ ног уавӕрты архайын. Нырыккон дунейы ахуыргӕнӕгӕй кусын ӕнцон нӕу, банысан кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг йӕ арфӕйы ныхӕсты. Фӕлӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕджы професси у иуыл хӕрзиуӕгондӕртӕй сӕ иу ӕмӕ йӕ нысан фыццаг рады дӕр у фидӕны фӕлтӕры хӕрзӕбонӕн кусын. И, наверное, в этом и состоит учительская сила и учительское счастье, что в любых обстоятельствах мы с вами остаемся прежде всего учителями. Потому что понимаем, что на наших плечах огромный груз. Груз ответственности за каждого ребенка, груз ответственности даже за каждого родителя этого ребенка. И груз ответственности за ту специальность, которую вы когда-то решили посвятить всю свою жизнь. Я не знаю, может быть, кто-то со временем, может быть, пожалел об этом выборе, но я в это не верю. Я знаю, что как бы трудно нам с вами ни было, мы знаем, что мы работаем не на сегодняшний день только, а мы работаем во имя завтрашнего дня. Ахуыргӕнӕджы боны традицимӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр уагъд ӕрцӕуы цытджын ӕмбырд концертон программӕимӕ, фӕлӕ ацы аз карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн ацы хъуыддаг аивд ӕрцыд. Грамотатӕ ӕмӕ риуылдарӕн нысӕнттӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуыры къабазы кусджытӕ, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр кусынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ ӕмӕ сӕ архайд у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Конечно, каждый родитель хочет, чтобы его ребенок был грамотным, образованным человеком. Вот эту грамоту, это образование, эти знания даете вы. Вы всю себя отдаете для того, чтобы наши дети росли, набирались знаний, поступали в высшие учебные заведения. И что я особо хочу подчеркнуть, особенно по отношению к преподавателям, которые в самые тяжелые годы не прекращали свою работу. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли банысан кодта ахуыргӕнӕджы куыст республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр уавӕрты. Уӕд ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлон ахуыры процесс сорганизаци кӕныны нысанӕн хӕдзӕрттӕй скъолатӕм хастой сугтӕ, изӕрыгӕттӕ цырагъы рухсмӕ раст кодтой тетрӕдтӕ. Я желаю вам удачи и успехов в вашем многотрудном деле. Я желаю вам терпения, оно очень нужно нам всем. И, безусловно, я желаю вам удовлетворения результатами своей работы. Хороших учеников, воспитанных учеников, пришедших из настоящей осетинской семьи. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ахуыры къабазы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты сгуыхт кусджыты нӕмттӕй. Джиоты Эмма бирӕ азты йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ куыста Дзауы скъолайы ӕмӕ ныр сӕрыстырӕй хӕцы риуылдарӕн нысаныл. Кӕддӕриддӕр уарзтон ӕз ахуыргӕнӕгӕй кусын ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр мӕ бон цас у, уыйас кусджынӕн. Абон райстон ӕз стыр нысан, кӕцы нысанмӕ ӕз бирӕ азы тырныдтон ӕмӕ сыдтӕн. Мӕ бон мӕнӕн у стыр бӕрӕгбон. Ахуыргӕнӕджы боны фыццаг рады дӕр арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты ахуыргӕнджыты тыххӕй. Зӕгъгӕ, ныфс нӕ ис ӕмӕ фидӕнмӕ бӕрӕгбон организацигонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ӕрвылаз дӕр-иу куыд уыд, афтӕ. Плиты Яна, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Нӕ рады сюжет у Хъайсынты Ольгайы тыххӕй. Уый у математикӕйы ахуыргӕнӕг. Кӕд ӕвзонг ахуыргӕнӕг у, уӕддӕр ныридӕгӕн йӕ куысты стаж у 13 азы. 2015 азы та Знауыры районы нымад ӕрцыд иуыл хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл. Хъайсынты Ольга у математикӕйы ахуыргӕнӕг. Ацы професси хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Йӕ дада, йӕ мад ӕмӕ йе фсымӕр дӕр сты ахуыргӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фидӕны професси равзарыныл дызӕрдыг никуы кодта. Кӕд ын йӕ ныййарджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕджы професси домы бирӕ тых ӕмӕ быхсынад, уӕддӕр. Фӕлӕ сывӕллӕттӕм уарзондзинад разынд тыхджындӕр ӕмӕ никуы фӕфӕсмон кодта йӕ ныййарджыты кӕй бафӕзмыдта, уый тыххӕй. В 11 классе уже, можно сказать, поставила цель, что буду учителем в садике. Я сама особо не помню, но воспитатели говорили, за всеми следила, за всеми убирала, со всеми уже командовала там. В школе тоже, как приходили уроки мои, я домашние задания как делала? Раскладывала куклы, игрушки, им задавала эти домашние задания. Когда начала работать в селении Даргавсе, я пошла туда практикой, сама пошла, родители были против, все равно я выбрала учителем быть. Дети – это мое, школа – это мое, я люблю детей, я без них не могу. Каникулы я уже вспоминаю школу. Любовь к преподаванию у меня от дедушки. Как это семейная династия получается. Хъайсынты Ольга каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикӕйы факультет. Цыппӕрӕм курсы ма куы ахуыр кодта, уӕд ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдта Дӕргъӕвсы хъӕуы. Фӕкуыста дзы 4 азы, уый фӕстӕ йӕ цард сиу кодта знауыраг лӕппуимӕ ӕмӕ цӕрынмӕ ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Кусын райдыдта Знауыры астӕуккаг скъолайы. Переехала сюда жить и сразу пришла в школу, в Знаурскую, нашу любимую школу. Мне повезло с коллективом, мне повезло с моим начальством. Сильно полюбила я Южную Осетию. Когда я иду домой, на второй день я уже хочу обратно приехать в Знаур. То есть уже тянет душа, уже это все мое родное. Хочу всем учителям, преподавателям, своим коллегам пожелать в первую очередь здоровья крепкого, терпения обязательно в нашей нелегкой работе и творческих всем успехов. Фыццаджыдӕр уарзын хъӕуы сывӕллӕтты, афтӕ хъуыды кӕны нӕ сюжеты хъайтар. Ӕнӕуый сывӕллонимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын тынг зын у, уымӕн ӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр ис йӕхи зондахаст, ӕмӕ йӕм равдисын хъӕуы сӕрмагонд ахаст. 2015 азы Ольга фыццаг бынат бацахста районы конкурс «Азы ахуыргӕнӕг-ы». Кайсинова Ольга Ивановна работает в Знаурской средней школе учителем математики около 9 лет. И за время работы она зарекомендовала себя только с положительной стороны. Она профессионал своего дела. В совершенстве владеет новыми образовательными технологиями. Ее очень сильно любят дети, родители и коллектив тоже. Знаю нашего учителя Ольгу Ивановну. На протяжении 4 лет она нас уже учит. Мне ее предмет довольно понятен, и мне всегда нравилось слушать ее на уроках, так как она более подробно объясняет нам уроки, и я могу сказать, что это учитель очень добрый, хороший и всегда может помочь. Только в редких случаях подходил к ней, чтобы спросить ту, может быть, или иную формулу. Ахуыргӕнӕджы архайд сӕрмагонд бынат ахсы ӕхсӕнады ӕмӕ алы адӕймаджы царды дӕр. Ахуыргӕнӕг йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн цы зонындзинӕдтӕ дӕтты, уыдон сын бандавынц сӕ зондахастыл ӕмӕ сӕ дарддӕры хъысмӕтыл. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Скъоладзауты хсӕн бӕрӕг ӕрцыдысты республикӕйы иууыл хуыздӕр шахматисттӕ. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзауты хсӕн уагъд ӕрцыд республикӕйы командон чемпионат шахматтӕй. Хайад дзы райстой 13 командӕ. Уыдонӕй алкӕцыйы дӕр уыд фӕйнӕ ӕртӕ хъазӕджы. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалы фембӕлдысты сӕ дӕлкъордты иууыл хуыздӕр командӕтӕ. Это ежегодный турнир, самый массовый из наших турниров. Каждый год он проходит. Организуется, как правило, спорткомитетом республики, Федерацией шахмат республики и на базе школы-интернат. Борьба у нас очень ожесточенная, очень конкурентоспособная. Помимо юго-осетинских команд играет вне конкурса одна северо-осетинская команда, 26-я школа Северной Осетии. Там очень сильные игроки. Нашим участникам будет очень полезно набраться у них опыта, сыграть с ними. А так вот вы сами видите, у нас схватки проходят, очень большое напряжение, по-хорошему вот спортивная злая борьба. Ерысты та хайад райста Цъинагары астӕуккаг скъолайы командӕ дӕр. Фӕстаг азты ацы ахуырадон уагдоны скъоладзаутӕ активон хайад райсынц шахматтӕй ерысты. Ныр дӕр та ӕрцыдысты скъолайы директор Гуссойты Ласкойы сӕргълӕудӕй. Мӕнӕ Саулохты Георгийӕн бузныг. Хабар нын кӕнӕм бадӕрхуыддӕрмӕ. Абон дӕр та нӕм фӕдзырдта, куыд зонӕм, афтӕмӕй скъолаты хсӕн ис ерыстӕ скъоладзауты хсӕн. Ӕз та сывӕллон скодтам, тахуырдзау скодтам. Абон дӕр ма сывӕллӕттӕ рагонд ӕмбарынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй сӕхи дӕр нӕ бацӕттӕ кӕнын бонмӕ дӕр. Ӕнтысты дӕр сын вӕймбӕлӕ. Ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой мӕнӕ раздзог ерысты августы мӕйы. Абон дӕр мӕнӕ ӕцӕгӕн хорз равдисты сӕхи. Фӕлӕ сӕйраг бамбаринаг, сӕйраг мӕнӕ кӕмбӕлӕн бонӕтты карӕн сывӕллӕттимӕ, кӕй зонгӕ кӕнынц кӕрӕдзимӕ. Уый мӕнмӕ сӕйрагдӕр кӕсы афтӕ. Турниры дӕлкъордты хъӕзтытӕ ауадзыны фӕстӕ финалы фембӕлдысты гимназ «Рухс» ӕмӕ Цъинагары астӕуккаг скъолайы командӕтӕ. Фембӕлд рауад ӕндӕгъд ӕмӕ цымыдисон. Фыццаг уал фӕцис фыццаг фӕйнӕджы фарсмӕ хъазт. Уым хуыздӕр йӕхи равдыста Цъинагары минӕвар. Дарддӕр хъазт фӕцис ӕртыккаг фӕйнӕджы фарсмӕ. Уым та цӕттӕдӕр разынд гимназ «Рухс-ы» минӕвар ӕмӕ хыгъд сӕмхуызон кодта. Афтӕмӕй сыгъзӕрин майданты хъысмӕт бӕрӕг цыд дыккаг фӕйнӕджы фарсмӕ. Уым спортивон амонд бахудт гимназ «Рухс-ы» хъазӕгмӕ ӕмӕ афтӕмӕй уӕлахиз ӕрхаста йӕ командӕ. Ерысты ӕртыккаг бынат та бацахста гимназ «Альбион-ы» командӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.